na ia sa mai tonu ka solo pata ya tu bai lo wala via la mai lalo ya e mana tu ya tu fa ia sina manula lo fata mai e sina mo ile ala sopo lo tia longo o wa mata malu pe o tala e tanga lo langi ai so tuli pe o le maota na ile malayo le mai au ala tawa pa ia o sama fainga o lea ua fanga poto le maota nei e lai fata lele mapu ilango e tapu toa ali ina ua malama i ulungalu ai o tufia i le vaai le manu le tapu itea ua ala lao fo i le vasa o asuisui ina ua faafesanga i ulumanu e pei le langi a malofi ai fetau i fola o sa o tupu e pei o le alofi sao na i pō masame ua pa ia ma ua mamalu i tu faatafafao le nei manu ua susu le faifai poiponga ma lona faletua lau susunga le toina faatonu talia tapaleao ma lou faletua susu fuasina o le talelelei auā le aufaigaluega o totofi a le atua ua afifio le paia o le auvalaulia ua laga faatasi le sao sa tupuā auā le faamoemoe o aigana lua auā le aso fiafia o le fioga iā lauli po le fioga iā toleafua faapea foi le fioga iā tuitoga matoe po le fioga iā vi le alavā o le paia o lea auā le afio saena ma le aiga sasaena susu lua fatasaga o le alo fuatino afio tuitea lē na tofia papā ala la taʻi tupaʻi le sā le fale ma le afu o ala taua ae ā le paia maualuga o le aiga taulagi e fio ai le saʻu ma le aiga sa tofā suʻa o le maopū utumapu ma le usualii ala la taʻi tatau faigā ma le falefitu ma le mamalu iā salimuliaga i lei faagaloina foʻi paia auā le ilua ma le toʻalima ona alo salalatoa ma alo malietoa le maupūtufuga ma lē na ai malae tainane o lua tuilagi ma namulaulu i faigatā foʻi paia auā le toʻafao alii ma le toʻalua o tulafale i le susu mai o taupaʻū ma mulipola susu mai le tapunuu ma le alo o le malietoa ala la taʻi ua paʻau ma le falefao salua kona mamalu iā satuilagi ai ala paia mauluga auā alosina ma le faifale o salibalasi i mamalu i le faletolu ma le vaina lepa tui sa mau paia na le faatoafai avā ma le faatoanofutani auā le ulugali fou po le susuga le aʻao ma lona faletua fou paia faaletale lei lea ua susu mai le susuga i le failautusi a komiti a le autoina e kalesia faapototoga kerisiano o samoa o lau susuga foi o le sui le komiti faafoe le tatou polisi faafaifeʻau i malua lau susuga le toeina faatonu amuia seuala ma lou faletua sususuga le toeina faatonu o le matagaluega manukau ma uma kiekie ma malua susu lausuga le suipule o le kolisi faafaifeʻau i malua tainane susuga i faifeʻau faiaʻoga ma outou failetua e maise le paia o le laumua i malua le fasego le autoina i matagaluega e fia ma outou faletua susu mai matua faaleagaga faletua iā Meressapinni tamā pensione iā losina vavae ma le faletua e faapea foʻi le susu mai o matua faaleagaga o le susuga le aʻoaʻo malua susuga iā kamuta ma tafā ma lou faletua afia o le tiakontoina ma lou faletua susu le failautusi o le matagaluega manukau susu mai susuga i faafeagaiga ma outou faletua faafeagaiga o ekalesia kerisiano eseese ua tatou faatasi faapea le itu o tamaʻitaʻisā le itufale o tamā ma tinā pensione malōlō manumālō e fia foʻi le fisili ma le pulega o le fonua ola service provider
Le Pulenga ma le whainga luenga le tupu service in the Waitemata District Health Board. Ai ale whaatoru ma le whainga luenga le soifua maroloina New Zealand. Whapefoi le Pulenga ma le whainga luenga le mapu maia the emerge whapea ProCare Health Providers. Pai e whawhengainga mo lato whalitua e kālesia na lua e whakasai papatuetoe whapefoi tuanai. Ai ale pai e maurunga wō mai māsani o tawa inga, ma ngafa tau malo o le susunga le awa o ma le whalitua. Wāwhio mai ma tala mai au e mo le mawina le nei aso whiwhia. E whainga tā fwoi pa i o Samoa wā tama mo lātou ainga ai ale usonga tu mua mpule ma whale upolu tō whinga Samoa. Whai ele leo ta kuala ma whawhongo ainga na lua e ofo i nātula mātou lima whaatalofa. Tāwhio maia, ma liu mai, susu mai, ma tala mai o ao. Wa tū mā walunga le asu whiwhia o le susunga le awa whai waso ma luna whalitua ilo to su mai matala mai o ao. Ladies and gentlemen, distinguished guests, good afternoon and a very warm welcome to each and every one of you. On behalf of the wonderful couple, Mr. and Mrs. Saltonga and their families, I extend our heartfelt greetings and gratitude for your presence here today. It is an honor to be gathered in this sacred space as we come together to celebrate the union of two beautiful souls. We are especially blessed to have with us the esteemed officiant, Reverend Elder Talia Tapaleao and Whalitua, the Reverend Elders and their Whalitua, and all the ministers and the members of the clergy, whose presence is a testament to the spiritual foundation upon which Junior and Marissa's love will continue to grow. To the dear families and friends of the newlyweds, your support, love, and have shaped the lives of this couple, and your presence here today adds to the significance of this joyful occasion. Finally, to all our distinguished guests, we are deeply grateful for your attendance. Your presence here today adds to the joy of this celebration of love, commitment, and unity. As we progress with today's program, may we all reflect on the beauty of love and the power of community. Thank you for being here to witness the beginning of Junior and Marissa's journey together. Once again, a very warm welcome to each and every one of you. Talofa, ma lol se fu manuia, malelangi mama. With this part of the program, it is with great joy that I invite the couple to share their first dance as husband and wife. Let us all take this moment to witness this beautiful symbol of love and commitment to one another as they begin their new chapter of their journey together. Tatu taulu mai le vai mo mua po kalame, o le sau nuanga mo mua le sunga le awa o molon Whalitua. Ina ua mai a whapa ina I la ua le sau lingo le whapa I ponga. Ia, le runga li fau, talamai a au, a wale lua saasanga mo mua, ina ua tu whaatisiau lua satino e tasi. Pia I leo na lua sasa, ya, lua sasa anga whapa I ina le nei. Please join me, welcome Junior and Marissa to the dance floor for their first dance. So yeah. Lembra
to ao ia mo sa ma mo pe ia fa pa ina le ngalo fo tato lo ia o le wana mo sa sival va anga le fa i lilo ia le o mai on fa pa ina la sa anga le ia taimi le su sai tato pukalame ia tato walo tu lo i tomo ftanga manatu lo fu ia so tau na face farmer stino ia pa ia le fenga winga mo vala ulia. Ladies and gentlemen, we now take a dessert break to recharge and refuel over some delicious lunch. I therefore call upon Reverend Elder Talia to please lead us in prayer to bless the food. But I watch him on Fabaro, the Sunga, and Faponga, the Sunga Toina, the Sao Yes Salo, Papayet, Tasutamo, Tanga, and Fabaro. I will forget to tell you that was done. And the election will have seen back to what Tana but soon I had to the pit. I let that to Tana. Omanto Mapumai, they know fond I far well, the mantle 15. On all the two by the sea, Omanto Mana yes. They love you. They see the mantle of you. Ta mafo mawa no le man le ko lo ma to te le tu le so ko ia fa mi la to sa ma to te ai fo mo tu al fa ta ma le Yesu amen. Pata ya tu tu tuina ia malu le vai lo ngalo ia tu la na pero le sa wai fa mo wina mo le nga fa ta ina nga fa valo ia yo mai ona Papoina tato tamotanga ia o pasoina tato tamotanga o le a tana mau pele po ia lo whainga luenga i o lato nukwanga ia o le a sui mai e tato tamotanga le uli ia ai mo le tato walaulia tanga iatu le tu le lo tamtau ia o mai te pena le tato tamotanga le uli i le vaenga whawhaino fie o le pawhei ia ole patulangana o tato paenga i tua ia o pito mai nei pa mole ia nga ia tua i le pito lea a pena foi le pito lai o ia o tapenaina ia le pito i tua ina ia o tau nga ia tua mai le pa lalo ia te talo atu o tato leina ia pito mai nei ia mo atu tato lau lo ia tamo tanga ni fa faingo fi ia le dufi na o tamo tanga ia awana ia se fa le tonu ia pe ona iva enga ia to fa menino ia la tatana i tato pese ia o alu tamo tanga pe ia lo fainga luenga ia mo le vala ulia mo le fa alo ya pamalulu atu le pus mai ya la tolo ngafa mo le tapeneino le tau mafutanga ia to 5 lava minute ia ona ready le tato lunch ia por tato tau mafutanga le uli ia ai mole po ia lau whainga luenga sungai toi ina mo faltua sungai whawhingainga ia o le atani mau pe i utono fuanga ia le asue mo le tato tau mafutanga ia tu na tu ya mo pola mo faile ya mo na tato pese ya a wanga tu tamo tanga le uli
questo cocco. What
Hey, hey. Jadi boleh.
se tau au, pai ma tau fia, ma putinga pe en te teina, sunga ya mupola, a pe mta wha, ya, koe te area, a tai mo tātou pese ma tau fia, ya, o alo te tau mo futanga. Ya, au, pe pai maria te pe, pe ia wala uria, tātou laulau, lo ia i tau mo futanga, wala o tu mo le wha alo, ya, sawi mai tua, ia mātua sunga i lea wao whai waso. Ka pia foi sui o mātua, orona whaitua, ia mua tātou moni mau, ina ia solonga le tātou po kalame. Wawani toa le tātou po kalame, wala watu i sui o mātua wha mole, ia sawi mai tua. Ma ea tātou tamotanga ina utui na awhideo lea manoa, ia mua moni mau, ia mawha manuia, mo leo ngāli fau. Ja, het is lekker toen naast de vloer staat op mij. Nou, wow, staat op het We now take a moment to hear from the parents of the bride and groom, who will share their speeches and raise a toast to the couple.
Bala watu man fa lolo ma tu sungo le wao sungo fa waso ya se suyo matua ya wada mo mau ya mo ya ileo mo mau matua kultua ya sungo ya Meressapinni pa mau matina ya fipe pa mo mole o we lata mai ya tinao sungo le hawao ya lo no nei ya te mo ma voice yo walo sungo le hawao tu sa lo ma tanga ya lo lu mane tato mic cordless mic te wala watu tina ya fipe fa mo mole ko mau o ya de wata mai tina ya fipe ya wala mo mau ya emocionalo vier mo mau Moana mole whakatai forma le aso mole ne tu la ya whatalo whaatu le paia manu o sungai whawhiangaina ai ngatai lea lau mua i maalua ya whapea le paia le srasi o le manu le au wala au lia i wō ma au e mai e mwhaiona poto mai le neitu la le aso ia mua ona mole whakatai e atua ona o lana tausinga malana puipuinga o tai le elo tō soifua malo nei ola o tātou le sina whaiai la loifo le nei malu ai e le umi fo i se mole mau ona e manatu ua vela fo i whala na asina o tō tonga lawa le soifua wha o le soifuanga o le sunga i le alia o au ia po le sunga fo i le whato a whaia wa ia nei taumatelo nei tamata ia o le tinale nei o le sunga i le whato a whaia wa o au o whipe sa o tonga ia na whanau tiu nei le aso spulu lua i ulai i le tasiva i le afe iwa se lau i whawha ia o lona o langa o ina o tutonu lava o sio mātou no na ulufale le tūlanga lua i tuana i le lua afe ma le tasi se ia wha i wina lona tau mawhai i le tūlanga lua i le lua afe ma le balu ia o na wha awau leo o ngai lua le polisi a le ka le sia i le umoe mawhou i le lua afe ma le iwa se ia ulia le lua afe spul ma le tolu ia o na alua i leo le mātou mawhitanga ua tuua e le atari i le mawhitanga ai mananga mai ni isila nei ia mo le awa o ina o lona ola wha le anganga i le a onga wha tuspa ia i le lua afe se fulu ma le fitu na mananga mai ai mo le lua tausanga sa awa o ina ai le a onga tuspa ia i le isila nei ina ua mai e le lua tausanga ona toi tali watu leo le atali ia mo whaile mātou mawhitanga sa whainga luenga ia e lengi le lua tusana fo i atu leo tali i le lua afe spuru iwa ona whainga luenga le ia e lengi le lua afe lua spuru se ia o lava ina ulu whale tutono o le polisi o mālua i le lua afe lua spuru ma le lua e o mai mara i le aso le nei ma le tau o le tausanga fo i lale nei ia e wai le tau mawhai o le sunga i le i a wa ia whaatai le atua ona o leo le a whai wina tau mawhai o le ata i po le sunga le a wa a whai wasu ia a wai aiso na soa i tono o ngā luenga le atua whaatai le atua ona o lana tau singa ma lana puipuinga i tau sanga i tele o le ata ia ma o le ata whale nei o ia i matua i le whanau e matua lava ia le whanau a whika atu la ia na tausanga le wai nei ua tolu sepulu mauntuku ua tolu se fulu I'm sorry ia me whawhetai e lava i le atu ona o lana pule whaasoa ma lona bala au ina fo i lana tali
e whai ma ana mea whai ngā luenga, e tāla i ina lona whina ngalo i ni aso o i ruma. Ia, e momoli tele na whawhitai le sunga i whawhianganga i a ka muta, mai whaletua, a le ngata i leo le pa io le ka le sia i tuana, o na o tima inga, whautuanga, la pata inga, ua i umare mani ai le ola o oina le sunga i la o i le tolu tau sanga ua mabai. Ia, e le whaangalo ina fo'i na i o inga. I uso matua ngane a ngata i leo whanau, sa mō lātou tatalo, ma whautuanga sa tu'u taringa i lea tari. A wāra na ola o oina a o iai tutongo le polisi. Ia, tiuna ma Merisa. O loo mongori mai alo whaanga o le tamā o le ainga, a le ngata i lea, o le sunga i lea li a oa, o le sunga i lea oa o mai whaletua. Ma uso, tua ngani, ma tua whaafini, o loo i usila nei a ngata i leo o stadia, ia masamo a fo'i, ia mani ia tele le ainga fo'u, ia fua tele le niu, ma ia fua talau lau, ia whamanuia le atua i ainga fo'u, o loo mumori mai fo'i alo whaanga mo o rua, ia o lea mumori ai le whaafitai le mamalo le mofa whawhiangaina, ma o lātou whaitua. Whapeane ma ame ese o ma mori ma uina le aso fia o le whanau. Paule te tano i alo whangia e le atua le lua aina fōu. Whaavai le fia le whani ma le whelangulangu mai. A le fusi o nā mea uma. O le alofa lea mai le atua. Ia ua o se mori maunea le soifua o le ia ua au whae waso. Ia mani e tene le nei aso. A tana le fili ali i matua ma le fua. Tai sao le mo le soifua ma le ola i lunga ona tele le babe i maota ma lawa lo o au mawai. Ia, ai ola le neilo matua le swafa Yesu. Amen. Ya, tutu batasi tu au mas patwa tele. Tai ai le mo mau tina ya pite. Tai mo mau matu mo fie mo sunga le wao. Marota pena pa tai mo mau. Wala watu roi le suyo matu o tua ya Meressapinni ya paswa ya upau ya tina ya rufo ya suyo la ua ya polawo mo foi ya paisi mo mau ya musfama dia sio la alo ya patuano tane te wala watu fa mole matua o fatua ya Meressapinni au pau ya tato ainga fa mole au la talata ne ya matua le o fatua be no fai ya le wa tau fai mai ya mas pas tele ya na rufo popoli si wala awa tulava male awa tere po pero yele tamao le aima au pa al sumai si paista mon mal tono le alia faina lea ia sa oto ia fa tai loto pa ia o Samoa e fai matale ai via e le mafai o tau talaina le pa ia sa wo
o le mamano o le au whainga wenga, le pakasa, mai lava i ona tumutumu maunga, se ia o lava i le vasenga wa o ma le polisi o malua, o te whaatulou, o te tulai fōi ma le avatele le nei mea maualunga, e mo mori na u whaafitai, o le a whaakupuu, ne te iwa o le o i pa ia, o le mamano le au whainga luenga, o na whai lea masasi o le nei a inga, tauia i na u whaapea, whaapea atu, mauia uta se leo vai vai ma le whaatau waa. Whaafitai, o le whaafitai, i le alofa ma le anga leo le atua, o aina ilu matalo talo, lo o tau pa ia maualunga ua mātango pia i le aso le whanau. O ai fo i le whanau, ua manatu mai ai le pa ia ma le mamano le ekalesia. Nunu watu whaatini o tau sala o tau pa ia sa o e leo, i aisi leo o le whawhina nei. Ala pa ia lo o leo whaatau wa. Masalo o sona o pang o pang, tau lava na sau ka tātala. Natu o le atau to pa ia o Samoa. Lo mai alo pai lango e sunga ni. Pulo tau samanga. Au tula. Ia, faya mo suyo. Prema ai ngai. E hua pa ai mo le. Skama tanga mo le akine. Ani tei. Mo mua la mon tato si le inga man fa tai de tato mo tai. Tai kai mai to soi fua ma se ola. Te ai mai se ola. Pa ia i le polisi ma lua suo. Pule ma le. Sui pule mano le la mua. Te ai mai se fo i le sunga i le. To ina fai pai konga le sunga taria. Mano sega i to ina. Tai le nga tai leo le. Sunga i le fai lau kusia. Komite to ina. Ia a me se fo le lo la ufainga luenga o tate mafuta. A me se le pa ia ma le mamaru lo fi nei. O le nganga fa iae lo meitanga. Si la vale inga fa tai le tua. Ono ua sa le se manatu e. Yo o se kasi o fa naule. Nga luenga le tua. O le matua inga aia. Ia, o le lea sesi o le whanau nei po. Ma atua na o i le tala le. A le resi santo le ainga o meresa. Ia, o le ainga whaise a. Masano i le te i e. Tau so o mai le ngapalea. Mori la ngaro whaktai, ua mawalunga manu ni aso, su mai ore, au whainga luenga tofi, mai a tumutumu si pa ia, senga i a kono ma, tūranga i patena. Mori la ngaro whaktai ni sunga i a pensione malolo, sunga alo sina vai. Pastai mo lau ngā luenga mai ea. E ula na e pensione malolo. Ai lo o muta i le anganga o pautua i whana. Ne ngata i leo pa ia o le karesia i papitoi. Senga i whaise au, senga i awa o seo soani, e ai meise poi o le au roki i papitoi toi. Ai meise o le pūrenga atoa,
manukau sa leo wa manu ia I fai lo la fine tau patalo matou tapu inga leo ile me ya siri lawa ma watu le fa tai fa toa lau sunga le fai lau tusi komiti toa inga lau sunga muia se wala Mesa faltua ya Meressa. Ina nua kiti faitama. Ua sola hoi mana. Muia ma Meressa. Ia umafutanga ia tato mafuta mai lava o tato laikin tato wako. Hate ita ia lau tato inga malau. Fau tua fatama. Ia ngate ia mahua e me se foi o fana. Ia ngate ngai manuia a onga. Ia aulea lava o mai ngei yaso. Meressa ile o se teile la o se tauia o se tangata fatawa. Ile taworo fo. Ia te tae, ia o te talo para tapua inga, ale karesia, ia dewa wala ile ni yasu, ia o le oranga Meressa, ia o le la saule, tina o le aiga, fa umaina. Ia se mea se pati la. Thank you. Ia o lewa mai o na pola le pala pai put pa ia ma walunga le o nga tenga le tua mai le tumu se ia pai ia le te le o le fa ta pa ai tau ia e na pai o leo e pa o ko atu I le pa o tai le tama pinongia ko le pauta nei le au Pasifika e tau na pai sina tala la titi a kia ora tātou katoa ko hui mai nei e mihi ana atu ki a koutou katoa mo tō haramai, tō manakitanga, tō aroha, tō tautoko ki a mātou e te whānau, kia ora, mihi atu ki a koutou katoa. Kia ora na tātou I te aramātau te tātou atu ai te rangi. Whakalawhalai atu ki a Mautorosi, malo e lelei, malo e tau lava, pula vinaka, yandra vinaka, talahani, pagatai te roho mo te anga lelei e te atua ko tatak mai tātou wola, I te nei anga manuia. All Pacific greetings to everyone. I want to acknowledge and thank you all for being here to witness and celebrate together with our families the special day of Sa'utonga and Meressapinni. The name Meressapinni has started from, we created from the three powerful names of mothers. Mere is our Pupuali'i's mom, Sapi is my mom, and Sapini is our Pupuali'i's grandmother. Therefore, her full name is Meressapinni. And we shorten with Meressa. I cannot thank you enough for the love, for the support, and sharing your time with us on their wedding day. I want to acknowledge Panuaola CEO, Mangele Brenda and management, Tupu Services from Waitamata DHP, Mapumaya, Raupura Hauoro Taunui, Pro Care, and many services who are here. There is no doubt that you have all contributed in shaping up the educational, work, health, and well-being journey of Meressapinni to where she is right now. Malo opito, amihi atu ki a koutou katoa, whakitai tele lava, whakmanuia le atua iau tō umamautou ngā wenga. As I'll mention her church families, she has so many uncles,
aunts, cousins, nieces and nephews, friends. So thank you so much for Joy Pakasa. She started from Sunday school, youth, to Mount G-VAI, and the Maftangatina. Thank you for all the support, your own mothers and fathers and families of Meressapinni. Even the Pulenga as well. Thank you for all the support. And each and every one of you who are here for Meressapinni's special day, as well as Salutonga. I know that her journey, she started from Samoa. She was born and raised in Samoa. She started from Pesenga Elementary School in year 1. When we got the scholarship to come to New Zealand, we moved to New Zealand and we stayed in Otago. That's where she went to Mayfield School and then continued on to Ferguson Intermediate, then Macaulay Girls High School. I acknowledge the Macaulay girls who are here. They are all friends and families of Meressapinni. Mano. After Macaulay, she went to Auckland University, got a scholarship to go to Auckland University in order to pursue the studies to a Bachelor of Science and Bachelor of Health and postgraduate diploma in Health Science. She's supposed to continue and finish up the Masters in Health Science, but hey, Salutonga said, let's go to Malua. So therefore, yeah, today is a special day for her. Yeah, yeah, as I said, she's such a mature girl. Hardworking. She's not smart, but hardworking. So she listens, because I'm the social worker to Meressapinni. So everything that we do it together. She's the only girl of the 5 siblings. She's got 4 brothers and many, many cousins, boy cousins, girl cousins, all the families. And I have to acknowledge all our families who are here from Samoa. A lot of her cousins, boy cousins, girl cousins from Samoa. I have to acknowledge all of you, uncles and aunts who came all the way from Samoa. But you are here for Meressapinni. Thank you, thank you, thank you. I think that's all. Let's stop it here. We wish you all the best. Salutonga and Meressapinni. If something is wrong, do not call out, call me to come. I can come, I can look after Meressapinni. And then I need to see you, Salutonga, at the end of the line. But thank you so much. Yeah. I see no fun wine. Sorry, no wine today. Yeah. No wine today, but with your bottle of water, let's have a toast to Meressapinni and Salutonga. Yeah? Cheers! Yeah. Pakitai tele mo le matua manoa, pakitai le MC, ia manuia le yaso. Yeah, another round of applause. Yeah, pakitai matua, ia sunga le whai waso, Parental mo ni mau. Pakitai mo whamulianga wale ainga fōu, le tau mate o le afo lau ma manuia le sunga le awa o Parental nei o langa, ia i manuia o tō ina mai. Malo mo ni mau, pakitai ti mai, malo mo whautuanga, ia awa le popo wina o le ainga o whanauia. Al taimi nei, ya, o le asasa, le Parental mo lona tamā, ia whape fōi sunga le awao, ia mo lona tua atina, ia Elesia tātou vaenga o le Proclaim. Next we have 2 unforgettable dancers, the father and the daughter, and also the mother and son. A round of applause to celebrate these beautiful dancers. Alomaya, ya, o tō sāsāanga nei, tātou whai, tā mai sipesi whai malie, ya, se whafta nisi e vaenga lea, o alo i la lātou sāsāanga me le whāloalo.
Malo tai mo sa ga ba tamo fiel for tu mo tama ya ba be fortina sungara lia wow ya natu fa ngase mo vidiget po yelo fa nga doenga mese po yelo fa lia o le pese de le aso ai ya la le wa tale afol tato fa mo ele si vala vala o me mai o le pese de le ataina ya o le a sivai panga le o me mai ya tato mata mata ia ia lato fa tinonga pese vave ia o le oli mai tua fa mole e la mua i malua ia mo le tato fa fianga mo mua o le pese le ataina ia o le tato tal dance floor ia ai sauni mai tua fa mole ia fa fianga la mua i malua ma fa lo Well, we got away.
ona o le ua mae ona. Papaeti o le tau ki anga I panga. Te le tau sa ena la le apo seu. Pe tu mamasa mātou whaamitalanga, manu I taimi. Au te tūla I malo whaaro alu tele. Pai rau le whaatawha. Tonga tau mode le sunga le ni pule. Palona whale tua. Le a inga whaia aunga mo lātou whale tua. Tau whasu enga ia o mo lātou whale tua. Ai mese na mātou nuu a le pāu mai. Ano nise o fuafuanga le kālesia. Ia nga tali ngā mālo. Au tūla, pā leo alo whaanga mori pō le sunga le ni pule. Ka inga whaia aunga mo le tātou nuu a leo awai mai. Ina o sunga le whai wasa mo lau whatua. Lau tap wai mai. Male talo. Ia moa siasa fia. Siasa manuia. A wāwha mo moi. Le rua le tūla. Ia u whapena ona. Sau nia le polisi whawai te au. Le sunga le ni pule male. Ka inga whaia aunga wa pele polisi. Ke mea rofa whatau wa. Ko le sunga le whai wasa mo lana whalitua. Tau amata aile a inga. Ai ale soifua tau wina. Pare soifua wala wina. Ia manu ia tele le nei aso man wha moi. Le rofa mo le anga le nei o le tua. E o tau lei nol tau tusi, u whaisi tele o tau tusi la tanga. Ia marua, alo baia se tātou whawhiawhia, e aso whiawhia o whai waso manan whaltua, whawhtai. Greeting and salafa to you all. Malua are going to perform a short entertainment for you today. Hope you will enjoy it. Who's this Casilla Mafako? No! That's what
tena fai wasu. Pusi sila. Oh
Ja, der wordt pas zille. Ja, fa fi fianga Martin o fie. Ja, ko di bale la fo mo ta lunga la mo malua. La to fa fi fianga lias.
Yes. Sama wasa mafatu. Sasa zoa waka. Roma. Ibusi sila mafatu. Let's put Vasily. Fafi fianga matu fie. Kuya la mua malua mulea fina pa tele sama pule ya sunga sipule. Sunga pa yaua. Auto kultua. Ya se o lava ile lava loa tato la mua sunga ya wa kultua. Mun tapina matu no fie ne yaso mulia sisila. Mulia na mai mo mata mai mo whaafonga pe ia la whainga ruenga ia malaniwa la ulia ma lota pena whaafitai sauni. Ia, nā wai whoi o tātou pokalame, o le awanoa nei o le atas tātou pise whawe, wala watu i taua inga o sunga le whai waso molo whaitua, a whai nei malanga mai Samoa, ia, tau ngā tātou pasi se tautā, ia, lui e nuno tātou dance floor, a inga malama mai tuanai, ia o tātou inga mai Saipipi, Savai, ia fusi sa fotu la fai ia o tātou tawa inga i mata utu mamanono ia su mai am tala mai au la tata to pise whawe lea ia ono so mai leitua ia ma le launga na ami le sunga le wasili ia paili zoe Someone waiting for me.
tase to au tato faili maputi ngapen pai o te saili se faili ia fai la fa konga ia loa noa le swa fai a pola ia o tato faili le maputi nga e fa fifia mo lo vaso fifia ia tai nei o valawa fa lalo le sunga le wasili ia tai nei o launga na mod na ami ia awasa mo ni mau le lo mafitanga mo sunga le lia o fai waso. I now invite the best man to the podium to share a speech and a toast to the newlyweds. Ya, no sunga le wasili. Ya, manuele launga. Ua paia mamamanu le so. Ua paia le na faia le taiau ma le aso le nei. O le inga e whaafo i le atua soifua. Ua o ia saunia le nei lao lao. Ua o tātou whitaia i mga whitau soifua i pue manu a ele o mala. O lea wa mata mioa i nei le mai moanga na le laulala. A e sila mata no nofo le maota o le tuia ana. Ua pae fo i pule le maota na i le manua tele. O le maota na maape hei tō whinga o le motusa. Langa ia la le waa manua e whaafao le waa amala. A ua tō i tua polima. A e talanga pāsina na tātou tai au ma le asu. Ai o te le i tu fia la le mataiva o le vaingangana o le tuia ana. O te mua i whaatulou. Ma whae tete nei o ngangase inu o sala. Tulou na lava. Tulou na le sua o tau sunga i au whaingaluenga tutofia le atua. Susu lau sunga le whaiwha poiponga ma o ofisa mamadu. Susu au tau sunga i toia ina ma whaletua. Whaavai lolo. Whaafengai na taulangi ma whaletua i so se whata whai taulanga. Le paia i la wala udia. Yo toi tu te tele mai tu taulangi. Tau ia nau sau le vale paia o hainga na lua. A wale a fia o lei lua ma le toa lima. Sa la la toa malo ma le toa. Tuilangi ma na mula ulu. Ma o putufunga le na ai malai. Ma le lauti lau le leia sa fotu la fai. Susu mai tau pa ma muripola. Susu mai le tapunu ma le alo ma le toa. Alala tai ia wapa au ma le fale fao sa lua. Ma le mamalu ia sa tuilangi. Opa ia. A wale fio sa ena ma le ainga sa ena. Susulu afta sanga le alo fuatino. A fio tuitea o tutalonga ma le whaavaonga. Mamalu le fale ma le afo le ala taua. Ma lau fetalainga tupa i le saa. Ele whaangalo ina fo i le susu mai o le polisi whaafaife au i maalua. Mai ane le tapua inga i whanua i le susunga i le alipule ma le whaletua. Susu mai lau susunga le suipule ma le whaletua. Whaapea le loa loa o le lau mua. Opa ia sa ua o ia sa moa ua poto le futi afu e tasi. A wale wha moe moe o le susunga le ali au ao mano na whaletua. Nunu atu ia wha atini o tausala. Ia uvai avea ma le lauti le putea. A waele ngafa tau le maina e somato vai vai. A ua sangi wha manuawa se langona. A ua wha aifo i whanga tia lupe sa wha aleli. Ua tino e tasi le susunga i atunia ma le tamaita i a Meressapinni. Ua tātou savinia i nei wha apuna o manu. A ua watali wha aliali le alofa ma le angalelei o le atua. Ua taunua i le manuia le wha moe moe i sa wha o whaupō. Ai au te tāli ua i popoe, tū lai fo i le tūlanga we. A ua o tutu le taitai au. E whai e lau whātau waa masue o le ngāri fōu, e tau mori atu le anganga o le whaafitai. I lau susunga i le whai poiponga, ma o ofisa mamadu. Tali tono o lea ua mai au na e toi i ule atu wale sela. Sa alei e le fua o whai wa wha o staulanga. Whaafitai mo ti mainga, ma lapata inga. Ai maise o le whiau o le tala le lei. Ua le ngata mo le o ngāri fōu mo lo la ainga. Ai maise o le nei ma maruteli.
Ele whaangalo ina fo ia afia isi ona vau. Ele tapo inga mau a o tau sunga i toa ina mawhalitua. Whaapele pa ia mawalunga ia whaingalo inga tutofi ale atua. Ile pa ia le walau dia, ia ona tūlanga whaarupe ina. Ia o tau tu te tele mai tu taulangi. Whaafitai le awhifio matala mai o a au. Whaafitai mo mea lofa whei lafi ma le taungata. Ua o tau a au iai mo le unngari fau. Ua mawalunga le wha moe moe o le awao ma le wharitua. Ona o lo o tau wha malolo mai. Whaafitai le moni o lo o tau alofa. O le whaafitai i mātua whaalitino ma whaale anganga o le unngari fau. I la o tau pito la au sa apepele ma apo apo le ola. Sa o tau whaasino ma wai. Lea watino i le asou. Le kolisi whaafaife au i maalua. Whaafetai lo tau whaiuso ma le whai atari. Wo o tau tiri alu alu mai ai lava. Le pai ai ai ngana lua. Whaafetai le tau whaasaili ma le whao tau tanga loto. Ua mafu ai le whisanga inga ua mawalunga i le nei aso. O au ti iunga mau whaalolonga. Se ua whaamalo whai o whaiva. Ua suasua vai papa. Ta ele le pepe aia auri se i lau te whaatupu. Mo le unngari fau. Ia whaavai le atua le lua a inga e manui ai lua la sanga uma. A whai atu ama le fua. Matatala le fideri. Ia taita ima malutia e le atua lo o tau seifua. Langi maina le au whainga ruenga pa ia le atua. Ma mauni langi ia inga matapa aku. A o se upu wa pa o papa. Ma se anga wa le tau tamali i lau whaafafunga. Whaamangalo mai le whaatau wa. A o le mawaenga ta vita mai o nā tana. A ta te tea. Ia iaile li i lo tātou wā. Manuia le nei au fia. Manuia le unga li fau ma le au mea mai. Whaaftai tele mo lo wanoa. Ja. Wat was het zo oud? Dat ze pas wat tele whaaftai il su vai le mosili. Ia mon matamo fie. Tapeneina le awal sunga le awao. Ia mon whaamo moyo ne aso. Ia o le a tan me whaasolo tātou po kalame. O tātou o mai le vaenga o le poina o le keke. Ia, e wala au atu whaamal mole. Le unga li fau. Ia, sunga le awa mano whatua. Se ia nga i mai luma le mero ia tātou keke. Ia, leo le a poi tātou keke. Ia, maamata i loon tuwhaina. Whaamal mole tātou wainga. Se i sosoan mai. Ia, le vaenga leo po kalame. Whalatalata mai luma i nei. Ja. Poi ni faskeke se lua. Ya na u le faskeke tangata. Ya me masani lava na tuatu le fonga o la paanga. Ya pai tau lo tasi lo tolu ya na kipi lo le tato keke tasi lua tolu. Ya tai. Ya pai le ni faskeke se lua fa mole. Lesi fonga lesi. Ya vai patele. Ya pasaya tu lo ngalipo. Ya tela na mai lalo i no fanga. Ya faman bole tato au me mamai. Ya leo ya se ya nga i mai melo ya tato keke ya wale lufi na o keke ya il tato valaulia man fa lalo. Keke mua ya keke le pito ilunga ya ole ave le mo le
sunga le toina, ia sunga le whaiwhai poiponga, ia sunga ia talia te pale au, ia so mai ai si keke, ia sunga le toina, ia ia se wala le whainoi tusi foi lea komiti lau toina, ia so ane ai, ma le keke le sunga le toina, mtanga benga, manukau, ia toina patonu, ia na tūre pena, ia so ane ai ma le sunga toina patonu, mtanga benga malua, sunga ia fili, matalavea, ia pape fot keke sunga toina, patonu mtanga benga maukikie, sunga pomio whamausili, ia so ane ai matua whale langa sunga lea wao, sunga lea malua, ia sunga whawhengainga ia ka muta mtawha, pape foi, ia se keke mo matua whale langa sunga le whaltua, ia te mamarolo, ia alo sina mawai, ia whamambole se sosoan mai, ia leo le ato ia tō whamalia ua we si suia inga o keke ia pito I luma le luma nei ia tō whaafoi mai keke sunga tō ina whaatonu whaamamole o la tō keke ia sa whaavangavanga ia whonga whale ia pito ia lea whaina o lea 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 lo lava matoe tato pasoa ia watu keke ia mo sunga I tō ina whaamamole ia whaamamole sunga whawhengainga kamuta po o tau au ina lau keke ia le ai, ia leo lea fōu atu. Ke amuia se wala sa toina amuia. Ia sunga ia amitu repena. Ya. Ya. Pastai lo sunga sosan mai lo sunga toina fa mole tina ya rufo fa mole pe fan su mai manei se sosan mai ya me mai ya le sa rufo ina ta fa keke sunga whawhengainga kamuta. Ia loa iai, ia sunga le pensione a losina. Ia tata wo mai le. Ia sunga toina pulenga manukau sifo, sunga ia spatu patu. Ia sunga ia spatu whaamamole. Ia toina ulenga manukau I matu, sunga ia Victor Powesi. Ia soma iai man sunga toina pulenga salenga, sunga ia whasavala le lua. Sunga toina ia whasavala. Ia so mai mla fionga sea ia Meressapinni unasa whaamamole sunga sea sisi ane lo au whaamamole Meressapinni sunga ia Meressapinni ia tata wo mai le
Fionga tia kono toina, tanga luenga manukau. Ia le tupunga. Le tupunga pa mamole. Ia. Ia tata umane polisi fa fa au malua. Porque que polisi. Ja. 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 Pamalua tolo tau tuna ilava tato lufi ino keke. Ya mai polisi malua so mai masunga di polisi. Ya tamapule polisi malua. Ya so ai ya male sunga pule dua malua lo tato fatasi sunga ya afa wu ya amai alna ya orkeke mole fakasa paptutoi fakasa paptutoi ya so mayai male keke le fakasai tuanai ya tuanai ya Awan mole suyo le tatu kalesia me tuanai. Awan mole ya le o maea o le keke le ainga o le hawao. Sunga le ao malua, sunga fai waso. Ya tai ya kapena fo keke le ainga o Meressapinni, sunga faltua. Ya la vatu ile. Ya o keke le Panuaola service provider, Pamalmole. Please, our members from Panuaola service provider, if you can raise your hand. Thank you. As well as Tupu service. Yeah. And also members from the Ministry of Health. If you can, yeah, thank you. Yeah, so may magkeke sungal failau tusi yung tanga benga manukau, Reverend Fotu Berlini. Sungal patengainga, ya Fotu. Yeah. Yeah, so may magkeke sungal le patengainga ya Palemia la fulafo. Ya, partai. Papina foi sungai papengainga ya bidia au talanga. Sungai papengainga ya bidia. Ya. Soanyai malkeke sungai papengainga ya Reverend Centenary au Tangavaya. Sungai papengainga ya Centenary. Ya, papina foi sungai ya Reverend Paftai Tolefoa, Olotosia le Pakasa Paptutoe, Sungal Pafengainga ya Paftai, ya. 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 Yang tato kiki tue o le afate atu mo sungai whaiaonga o la mua I malua. Sungai whaiaonga, whaiaonga. Ya. O na mai ai lea, ai ma lea vaenga o le tato Port Kalame. Ya. Ia o keke ia o tutoi luma nei. Ia o le afate ai ngā lue mai lea o me mai. Ia o wale tato wala ulia.
Ya, malolo sai, malolo fatotoa, pastai la pale, e leo tue mau ona mai leo chato po kalame. Au le taibi nei wala watu mo fa alo. Ya, le chato o talo vo malanga mamau mai tu nai. Ya le fakasato nai. Ya fa mole ya sumaya lo to wa no lei. Ya mo la to fa fianga so mai tua. Ya le fakasa papu toe. Ya tapi de pena mai tua. Ya so pe amaia le fakasato nai lo talo vo. Ya. Pena fa lo. Ya, tu vala watu famol mole lo taningale e lo fenga luenga e fakasato nai famol mole ya sumai loa. Bacha! Bacha! Hey, hey! Hey, hey! Ya, mana tu ni tu la lesu, tu la ya tu malia beteli mal faala lo itu tawai. Soli tu ina foi pa ia ma volunga leo sao ni mot. Ba tu pa ia li tu fale tamali kalisia. Ya, ami se foi ia polis fa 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 malua. Ya, male lo le. Motane wa maltawe. Mana tu le ni tu as. O leo le a matatu sa matou tau whainga ia ono le sunga ile whātu a whai awa o le sunga ile a wa whai waso mai marua o fulu sa ola manofo tua nai malotu le whakasa tua nai leo le a whawhiawhia le au talvou ma matou matua whaalenganga le sunga ka muta ma whaltua ia makerita a wale asu whiawhia o lau sunga ma whaltua suia. Pabon mole le ngali foko fa na suma i manei ya nga tu ai fa fianga pabon mole fa tai top matato
Ya, usi leila mai Meressapinni. Te fo e tu lo tu na e tu vo la va na te. Si mai G-VAI. Ya, pas mai tato. Ya, sebab traktor panitia kali bakasa tunai, dia nak calon malam mamai, wafah memul semula wow, malu tapi nak. Ya, oleh a tau foia tu la matu siva muli lea. Ya, tau ngai la matu fa moi le yaso. Moli lo fa anga mol sunga ya wow, e me spoil fa tua tu fa sia le yaso fa to mola ua. Sabia. Lo nu e samo ai la le basa la le o e inu o le basa.
Baca. Hei, hei. Ya, baca di tahu tahu na. Si umma on file tahu tahu long. Iya, melacu lewa mai tu le si vai ngol ma tu fa fiang a pe no le sa tu si le mai mo yai. Ona ye ma tu fa fiang ayo ma tu na malanga mai nga re fa bai teni. Ma tu mai le a o ila lo aku ya ma le o ngol mau keni ma. Wala au fa pena. Ye le ma tu ta mi lo ni ni si le ma tu fa fiang ma tu. Si va sa o ila lo aku. Ya. Pamalu buat kuala ko sang to fasi sila ya pawa men fat to per fana nei ni sila nei ale fo utala feu male fai ko ponga ale atali ya po le sunga ile fai waso le dia wa o ya ful ya malo le patua le o mato fati fia to nei mo to sia mai mo ne dai ai o te manatu le nei tu la ya fie o te le toe ta ina le tili mo to ile la ti fatu lalo ona e fai lo fa fo i vela fala mo le leva o no to fa ngasi a o to pa ia fo o to sa mo to fai ma o leva o na ta mania mai ta o sola se yo o mai ai le te file nei o pa ia e le so tia e le a fala se e fo awai le nga fa tau mai mai se nga na patau ma tama tama mati tu longo fa songo ao ma le afolas o le fuela vela o le ai vivia a le manu fo o mama a le papa le tuta muri vai o le ale to yo ola ye sa tala o pa ia ua umo ta o to i fata ai ai ma fale ai o tula ya tule nei tula fafi la sunga ile pai waso ia fatto alo tane fa pe foi lo mane mea o le tasi nei o tu waso pe tawina i tala tu o le tu o si tila mo ra wani tu nga tofa a ni muli vai na ftaia i nuno tama mo la tu ai o ai na foi mo la tu tama o te tali tonu foi la o le mafu anga na o le afia poto ai o le paia le awhai ngā luenga to tofia le tu. Ai mai se fo i tupu mai e o le atunu. I la tau e o moli mawina le nei aso, i la tu fata singa o urua. O le tama whai poipo, ma le tene whai poipo. E ala le saka la meta paia o le whai poiponga. Ia, o leo mai asa o ninga paia, ma ua vea o urua o le tino e tasi. A o mo onga ia matalo talonga o le o talabou lea, ma e kalesia e la lafo i le atua i tau tai o ia i lo soifua o lo lua wala awina ina ia e male manuia wala awina o lua se e kalesia wha o ngala lo soifua e tau tua le whi au mane ngā ngale tua ia pe o sa mātou wha mtalanga lea wha tai lea ma so mātou leo fulu mo lo faltua si mea lo wha tau waa leo lewa au i aila lua au lotu
tolu afe tala. Ia, pe iao me masani e tatu e kalesia o si fia lawa e lau sunga pulu lau sunga e lia wao. Pe tai o le sausi aso, ruoto ai tau nuu i Samoa. Tātou si whai hoi leo le whai leo tū manga e masani ai. Whai le ai e wai polisi, o me uma whapena. Ia, ono tā pena lawa i eiro lu e kalesia. Malong whalo le tele, whafte tele lawa manuia le nei a fifi. Ya, malu o lawa mai atu stas fo fa moi pe on tla ya tu fa la yo sa yo le yas pe ta yo le wa ya ile ta volunga o fa moi le tla vo pe on malanga mai ai le su mai o ma tu fa le nganga sunga ka muta mal faltua ya ma kerit ya mesele ka le sia a le nei tu aso le sunga el DJ o le la ta volunga ma tu fa fianga ai talo at ile nei afia o le tātou te a wai whaatasi ma le sunga le toina whaatonu ma le whaltua le sunga ia fili matalavea proseti ia o le whaatonu o le mtanga luenga malua o le ua malanga mamai ia e moli mawina le wha moe o le whanau o le talo tuai lau sunga le toina ia sumaya matalamai o au ina sau noa ai mai se fa fe ngai ngata le langa le tato pulenga ma le tanga luenga Samoa tato si Samoa nei ma tato lunga so sawia io singa malanga Samoa ia mo la tu sao malo ti faitama pa tai mo tu sao ne yaso ya pa toi ya over to you Asal mai dei whakiwhianga le kāre sipa tutoe ia tua le whakiwhianga nei o siwa ia wa tuina mai mo a ingo le sunga le awao ma le sunga i le marol whaltua a whapeo whafonga mai nā tau ia sa apea umar whakiwhianga nei whama mo le whalatalata mai ia wa ang whaungase pa ia le lo whainga ruenga ia o tau kona tātou malolo whalatalata mai mai a papatoe ia o nau so le mautou ma le whalalo
Ia te tu whātasi o tau au. Ia lewa fōu mai whaawiwhianga. Le talvou e whakasa po te toi. So ia. Ia, o le a le paia whaawatiu ia au loa, o tau paia whaatala nei, tai nane o tau pok malu whale atinu. Tai tono paia ma malu le so le ua, ma e on pai o whanua. Ia, ma paia fo ia Samoa ua, o mauna tosi lauti ma manu whaatiti. Paia e tu mau e o le whaavau. Ale alo le tūlai, ia mātou te whaatalo whātu. Tai o sauninga ni aso, o sunga toina, pale au mai whautua. A talo whafoi, malu toina whaatonu, mō tō whautua, nesio toina kalesia, mō tō whautua. Le paia maua lunga i nofo a whawhengainga, mō tō whautua. Paia foi tātou tama pensione mo tau whaltua. Ia, pa ia foi ia fio mai ma, si mai o whala si i tā. Ia le pa ia le laungua. Su mai a le sunga le sui pule, ma mamalu i whaiaonga, ia ma kolisi. A wale wha mo i moe o le so. Ia ma, tainane le pa ia mo lunga i tupu mai. Sa mo potu la loifo le nei malu. Ia mātou te whaatalo whatuai i le suafa manu mālo o tātou li whaola. O lau tau vōle nei a paputu toi. O Meressa, o le tasi o sui a waia ni a tau vō. Sanga lue mai lava, e o mai temi nei, lo a wai lava manga lue tono nei a tau vō. Ia lawa fio mai whaktua Meressa, o lewa o mai, o uso mo tuangane mo matua ia. Se fai so la tu sao, a walu la aso, lua aso fia i le aso. Se temi mulmulian, ia na te whao matu lea sa matu whaatalang. Ai alo mai, o lea matu whaafi atu. Mua mua!
Kapitele Haitiana Kapitele
Ya. Kalau Pak Vivian, kalau Pak Bena. Amen. Ia o se tamawhainga vai na ma lo sawa la o Meressa a wale lua so fia o momo o ngā lofa ma sa whiwhinga o lau au tavo ia manu ia tele le lua ai fō ia manu ia fōi e tau tali watu le lau mua e wha au wina le lua soifua o wina ia manu ia tele wha manu ia le atua le lua wala wina e ala le una whinganu ua saunia e le au tavo se mea lofa wha tau wa ia o le ale ta ua tu numera ai ni te sifia pe no sila ia ia ale alo le matu ta waluma wala au mat fa alo le ngani fo ia sumaya matala mai ao e te mo sa ia mat pa ia le ia fia sungai fa tonu mat pa ia la fa no ngale atua ia se tau mo maina la matu fa fia na so ia mo fa lava Parental.
whataseso au, kasi matapatele, whawhawhia ngā mātangofia, whakasapa putitoi, mālo whawhawhia, whawhtai, ia, sila mo whaamneina, ko ia la wala ria, mwese no ngāli fōu. Ia, Junior, te video entertainment e 2 minute, ia, leo lea tu watu e whai ai, whawhawhianga a ingo le ao, ia, a ingo le whaitua. I ine la tu whawhawhianga ia, umaro 2 minute, o lai alua, ia, o tau whilo lea, ia. Hey, hey! Hey, hey! Hey, Almighty! God is good! And all the time. Yeah. You know what? Yeah, whatalo whatu. Ia manu manu a where a so whia. It's whatalo whatu a whainga luenga. It's whatalo whatu le au mana ria. Ia, o ingoa talo whatu, katanonga pukoli. And I am Merce's youngest brother. My sister here, I'll just say a short speech, so you know everyone's go home. My sister here, we love her so much. And sis, today is about you and your husband. So please enjoy all you can today, because we're all here to celebrate. Just a short story about my sister. My sister Meressa is the pinnacle of an honest person. She's the epitome of purity. To me and my brother, she has set the highest example that we could never meet. The standards that she has set for us is over the moon. And yet till this day, we're still trying our best to get halfway. Sis, you know, before I came here, I was trying to think of a story of my sister. You know, it's something funny. Sometime that she's, you know, done something wrong. But I could never think. Because there's never a time that Meressa has done us wrong. Never a time that my sister here has lied to us. All she's done is be there for us, support us, our education, our family, especially me and my family. You know, when my wife, before my wife became my wife, she fell pregnant to our son Matthias from Okupoli. When she fell pregnant, I was more scared to tell my sister than my mom. That's how much of an impact she has made on my life, and I thank her for that. The moment that I told her that, you know, the news, yeah, that's all history now. But my sister here, she's like a second mom to me. And that's why I love her so much. There was one time that my sister here thought that she'll escape to Rotorua with some of her friends. She thought, oh, so she went and told my parents that she's on a work trip. She didn't even last the whole day there. She came back and she sat my mom and dad down and she said, Mom, Dad, I lied to you. I wasn't down there for work. I was down there with my friends. And my mom and dad said, Oise, but that's how much of an honest person my sister is. And sis, just want to say, we love you. To Junior Salagoma, we love you, brother. Welcome to our family. I'm proud to call you our brother. And the woman that you've married today, you're the luckiest man. Yeah. Please, Marco, Coco, you know me, I'll see our rappers. Yeah, DJ, now we are. Go!
whakai. Na. Wah, kebun pada bila oleh alu Meressapinni malua. Ya, tu dah kulubu ya kiunga mah tala la inga. Ya, oleh. Ya, so mai tua fafifianga la inga sunga le wao pamen mole. Ya, 2 minute. Ya, ona tawa lunga i leo tato fiafi ole ga fa lo. Ya, vi ale tu le mai ole fiaf. Le vuite do tao ni ungalua. La tu fo ole wetele u munu. Ya talwai ole 2 minute ole ma to fa fiafianga. Ya na sin tala la valea ya leo so ya junior saltonga. Ya manuia le ai fo. To no fo ele si tala. I upo to ina mai so to ina fa tonu so fa inga tamba fa saulangi mai so ko si malu to pe mai ona o fa mo boy le so ya tuna bi si tanga to fo ina ele taulia to ro wa la ngana ai no malo malo a wa mu tika pa mai sa tawilo atu mua pe si tupu tamba le asuia to ina fa penale ato tanga tale tawina ye fa luia le tu ya to le oso ele pa o mai tama o no ngasingas ia ai ia le tua o ia o le tausonga o le sunga ia junior o lo fale fo o i le fei no ai ia ma le tamai tai fai boi polo no winga lo fale o le to ai no le ola ia o le memonia le na ia sa fa na lea ia o le ala to fai siva ia wa le fiafi e fa nuia ia ainga ia Oye manuia tele toe o proclame. Bye.
Mas fatele fatele atu le io le tu ya la vera ya na yo nalo nga te leo ai ngai fio sunga le wao ia mo fa fi fianga ma ta na fi leo tato tau mai le tau lumo le aso e fala watu mo fa lalo sunga le fatua ya Meressapinni kupolisa autonga ya se yesasa ai yuli sunga le wao ya pa pe fo I fala watu I tu fale o tama, matoina, ia, io la mua I malua, sunga I whawhengainga mo tu fale tua, ia, o tātou tau luma whatasi lea, whapena fo ia inga na lua, ia manatu, ia, lo le aso, ia, o tau whena tātou, malo lua meses, pa ia lo whenga wenga, ia, na whatu whaili, o le tātou pesa o tau luma, ia, na whamai atu lea sa mātou tala, ma lea whalalo. Maria fino pa yo ai na lua ya la ta ti vi o tato ya la ta wo mo tato wa so vi o kulis ri motore kalesia o sa fi finga la vai o la hey so ia mo le tau lungo le nei aso. Malofa tai la sunga le lia wa mo lo poltua ia pa pe po ilo pe nga luenga wa inga no lua ia mo le malu le bala ulia. Ia pe tai le tua fa atau tai le pua ia le anga nei maftanga.
O leo o tātou tū si ui o le wha moe moe. Au le aso whiwhia o le sunga le lia o au mo le tua. Ua ta oto lava o lua sāpa le amanu. O lea e apo apo e a inga na lua. Ai ua manatu. O lea au lua saungi o wāna ngā ruenga. Ta wama ngāpa ia wha le amanu. Ai tātou lafo mea sina ma wha e le whata i tau langa. E ala i o lua soi kua o natu. Au wale tua maruna ki ngalo. O tumutumunga le nao soi kua ngalua o tangata. Le ofo ina e whai e ngā ruenga o te aua le tua. E ala i le tala le lei ma le upu pola Yesu Kiristo. Pa iai o le palaulia, pa i e wha le malo, ma malu wha tau mai e wha tala le lei. Ai maisi ma malu wha le atunu, le ata oto lava i le anga taruina, i se leo i tau talanga. Wha aftai lo tau walofa tūlai, wha aftai lo tau wang le lei, wha malo le titi whaitama, o mau lunga le nei aso lo tau wafi o mai matala mai o ao. Tātou mori ma wina le aso, ia fio le sunga le awao mo lo tua. Whātai atu i lau sunga i whai whāpuponga mo lo tua. Whāpe poi sunga i toi ino le kālesia mo lo tua. Whātai au whai ngā runga tutofi a le tua, tama whasau le langi, whāpe au tau tua. Whātai wō mai māsani, tawa inga ngafa malo wo ainga na lua pa tai la fio mai tal mai au ile fanga ruina vai al falo oto si mai al falo singa ta pa il polisi pa fai au i malua lo sunga sui pule pa pea sunga i fai au fai aunga pa il la mua i malua o le a foi leo ta kuala o talo a fai o le asa o tau mai tau le nei aso e le tua sa mātou whatani, ua paulawa le fuai, whasoa le tua, ua maua e lima wa inga na lua e osi ai taulanga. A whai le atatala ni while lima tuama le fua, muli au loa le atua le soipua mle ola. Langi ma mawhi oio le langi ma tafi le paia, a wā tupu mai, ai maise whare upolu o tō whinga. Langi lau le lei le paia le wala ulia, ia, manuia le ainga fōlea. Ia iai le whaunga le tua wale sunga, le li awao mo le whatua, ia whao ngā ina ai no la soifua mo le tua mo lani ngā luenga. Mālono ina mo soifua manuia, ai manlua, ia, e ola le leo tupuala, ia, soifua, manatu sa tātou a mata i le li, ia, tātou tutoi afe i le li, ia ina ia fa mai al tātou po kalame. Ia, wala watu i sungai. Ta kontoina, ia, i sipahe ngolo ki sangu iai. O ke karikongu mo lea ua, pai fui kia longo le lupe sa whanei. Aua maku koe ki o maholo le koa ngarang kafa mo whai fufoi o kau. Wa kuka i ngā ngai e whakamsari ina peo lea kori. A o lele foi le mau singa. O ka uma ngoko le mafua. Ai sa afi le kapo inga. Inga o kari i langi le fōlau e le so. O le whamoe moe sa lupe ma le kai au fo i sa kua. Sa wha moe moe i le atua me umu. O le wha moe moe ngon ne yasu. Le ango kako uku si ui. Ma ngaku a lea ma uku whapea. O kire koe kari ala esi. A o mo ngaku le a kako i loa ku langa le so mo o whapenga. O le akua e o me umu. Wa anga se ngone ko ele kau lau o famu mo ko le ale ka mai o ka ngata o longa ma losi mo longa ka mai anga ko ki ko le nganga le ele kau famu mo le yas o se fa kai lo fonga fa mo fonga ai na lua le so
Kawai o whaino le ko wha. Pa ia lau whai ngā wenge sunga ko inga whakongu. E maisi ke lau lau ka maa mai Samoa. Le sunga i sue pule e whapere polisi mai mahu. O le alanga so lako leo pe langa langa ku langa le so. O lako kapua. Ai whai mo ki a ko inga. E whai mo lako whaunga le so. E mako ki mo mori le whaakai. Pa ia i a inga na lua. Le kauma whakanga maka ngō fie mo te langa ua. Le sa kani di sua lau whenga wena. E whapea fōi ni ngei au fia pa ia le ka le sia mene lono. O mako maua le malosi whaaki. A le kakalo lau whenga le. Le a kua le kumau ai. Se i koe ni ani. A la wha mau iama le ko e sea. Ma le la fua i le ngei asu. I onga koe whakukumu. O a lia sa te pēne so. Mako ki kakalo i le kua i a koe whaso sua. A o a lia fo i sa sua. Mako ki kakalo i le kua i a whaakaka. I onga munguia. Maunga mungu. A wāre wha moe le so. O ko whaku maki e le yasu pa ie lau whainga wena. Mā fua sea. O au ko pēlenga. O alo ma whangau pa ia ainga mua. A o whaifo o lo ko whalo. I le au whainga wena. O ua sa māku kala le kaini o whanga. A ku langa le sōru ka ko māku kanga le o le nganga le o koe kumai. Pā tukai. Pā fia fianga māka o fia le yasu. Opa. Te ke o koe o i ka ngana fōu. Ta o maka i sa maria i makutanga. O whape ngā, whape fianga le fōu. Mālo whape. Ngā se ka mo whai ngā papa koe. Ia, o pau lava me o le lava so kai mea o ai whape fianga le koe. A o pau le se mea o hui e. Ia, au wāre le yasu. Ia, lau sunga le. Kule lua me aula. E le kumbau ka kumbafka. E ai loloa. E ai lewa le kaini ka kumbikaura vai. Ka kālo sunga koe inga o kwa i kongo le. Ni sila ngei ka kongo. E ai whape fo le sewa koe. Nga māko kālo ka kasi mana whangana. Ia lo whangi ia le kua. Le vasa o le ea ma le ala. Ia kafi malungu mo moa. Ka uma ni la ko penga ma a fe lava o fua ia I kariu ia kariu fa kasi ma le ko sa pa ko fe lo I me ma ko ki fa mo ho sa ko ki ko ke mo la sunga ele foi no curso comigo no ko I ma lo fa ke le o ku piu ke mo ko foi ai mai se sai ni le karisia o ia o le ka o le o mangati I aso le whanau, lewa au ki kele mo maka o ki o wa su mai la su. Lea fo so sila sunga ya ana tu e fa pe fo le sunga ga talia o yose mo poes ya skanga ngai fo sunga pongu o paulava se me fa. Ya la fo le ko me o mo ia fa la dilei ka ate fo ngai fi ia kako ki karo ia kua. Ka penga I kako. Bole asu sa pati kai au. Kako ki abere ni inga mo le kai ia kua. Ia mawia no ngare. Ia kau ko ngama o do kele apo ko inga. Ele kau mapa fa le nganga kua ki ate u. Ai ai la kai ni e sasi ai lo va vai. Ma kua le kala o le lo ko la pe mongi le kala. Ka fia sa vali pe ke ru du mo le sami. Mai Yesu. Sa vali mai o le lau kipira. O le kai mianga wa ai ese ai peke. O le kai mi fo nganga ngoko e sam. E whape ngā se na ngō ngā e kōrua. O le kai mi ase se ai no mo sila le kua. O le kai mi fo ngā la mo whi ngai kupo ngā. Le kāno I le kua. O a mo ia akari me le kua. Au I ngaro e te ua. Ko e whafo I vi inga I ake. Manguia no ngō ngari. Manguia ni e au fia. Manguia pa ia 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 ngā rua. Manguia ka kua ki whaftai.
tua pamalof talai punga ya ulo fionga tia konto ina tua silingo lo fa tanga fa walu ni ba ngolaso tua longo la witino mtangi lei ya il fa punga ainga mai so na lupa fa lele tu so fa mo fa na wia ya la tatu kiwi la tasi i pe ul fa tanga wa tamul moli nei ba ngolaso ya aule fa punga leo talainga ya mulia tu yang pak tele ya balawa tu loi sunga te sa minga ya sunga to ina awal fa wino ta tu maftang se chang man fa wal ya ta tu la o ele tu mo ni Yesu mato ai tu ina tu le vinga I la fio le CCS a fetai mo le yas ma ya tu pe le vinga le no ole manui la fio le tu le tama le tu le ala le tu le ngasa ya lunga le I mato ma mato fa na u fa pe ina le yas le ma so ma se yo fa ba la stasi con le aso o io lo satteo dai fa si lama fa con mole poi io in la lua ya lo fia mo stato quello inga ya wal fa leino il mandei fa con mole ya fa si lama ya ta pe tu tu ya wa mole le so ya wao ya para polisi tanto una fitatu pa toi ole ayo tatu flawa ayo motaya Angi fisa ole matangi leto elau po oselau Pese fia manu felele onelang Do uno tua oli wa etalia la une